ia pe foi ona failo wal silfir tato tunu ia mo nisi foi fa jala noanga ole nei fiafi ia fi failo ia ele tau failo foi se tamali o le tato tunu o lo foi lana o unanga ma le tautua ia ele ngata o le tato community nei sa i nei au kilani ia me se foi ia lo tato o tunu i so se tafa fia ia ile ava tele lama le falo le tawai ia a fio mai matala mai au i lau telenga le moenga ma lo se fo manuia i lau telenga vai o malo ia so fo manguia i lau ko fara ko le mangingo wa ku le fa fonga ka po mai ma si le mai mo mai a ka ku ngu yo nga muri uma fa lupe pa lo so fo i lau ko fa ia o le anganga lava le tasi tatou toe a tau faafeiloa i ma faafetaia le anga lelei faasoa o le tatou tapau le langi ia ona o le foʻi laolao manaia ma matagofie ua maua e faasoa ai foʻi ia o se faailo foʻi auā le mamalu o le atunuu mo nisi o fofoga aoa mai lau fetalega ua loa foʻi aso e ia auā foʻi le auaunaga faaleitio ia wa ku lo fonga ngo fia falongolongo mai a foi lele i lau por kalami ngai i mea kupu ya me masinga ngai ia nga va pe mai e o le aso vole le aso kolua o me au ka manga kua pe ia o le lo makua o ko ku malo e foi le nga fisi le nga lu fonga pepe foi le si le akur fo mai ho lele ai o le ala lo masinga fanga o lo ko sanga fanga wala le masinga i wa ngalo lo makua ia fa pe ma lo makua a o kimu ale aso mai o le aso kimu ang o fanga wa o le lo peia o le nuu na telenga ia le apai le fotoa mai atulan pese pakalo fa le ko fa le ko ko mangingo tai ba ku le pulenga le likio ia ko kala voi langa fenkale fio wala kamale langi fio foi le pepe ma kusangi le fai au kausi lau ke lainga ko le mangingo ma sai auka langa pa wale or kuala e se longa fa langinga ya sa mo le papa kaus le ke kausia ia va ku foi le fa fonga ka po ya sa mo nge fia fio manga ku le ia ka oko ia i mau ka pungo le vai o kausala nga mo ia ile le ka pau le ala kaua le pa foi kua foi a ka mo sa mo ngalo le nge fiafi ai fa e lu mo fale sa fo la ur kala le o ka ku sapi e ngu le fa ka lo fa ku malanga fa lo i la fkelainga ko le mangingo ia fa pe foi le pulenga le kio le lima korkasi le sunga fa kong ia a me se foi le sila mai ma le fa fon ka po mai sa mo yo nga mulio mo fa lupe ia mai lava ile kai au se sengi ngai bakafang kele ia se ia pa ia le kaua fiafi popongi le langoko ngai la kaua ia malor se fua afkai le ang le fa so le kua ia ngai o la ka ko ngu le afor kausanga ia le ka ko mai ame le ko mba ka ko ngu lo ya yungi ia o le afa fo ngar ka ko savalinga fa kausanga malor se fua le ko fa ko le mangingo ia malo faafetai ia faafetai foʻi le foga o lau fetalainga io o le tama lava tatausi ae faafetai foʻi ia i le faafeiloaʻi le mamalu o le tatou tunuu ia ua foʻi le tatou polokalame lenei e fiafi ia maualuga lava ma eu le aga lelei faaso le tatou atua o le foʻi o te vavaai atu ua loa foʻi tausaga ia moni lava ia o tele lava o fuafuaga le tatou community ma ua e toe laititi o foi ole soi fuanga ngai o fia mali lava o le soi fuanga ngai a soi fia ma ko anga le lo ia ka foinga pe o le eko pe o le porkus ka foinga ro malo si pe o le eko ia mo foinga vai kaui o ko anga fo ia ingu fo la o fo pe ma pa mai fo mai ia wa mai fo le ko malo si o ka ko ko feilo e foi a fa kai le anga le o le ku ma lo ka inga io mo se ava ngoa i lunga al porkalame o le ngia fiafi le ka ko le kio al pasifika
Ia koe kau whailo ai le wha moe sa kapenga e kopenga le komiki o le anga nguu ale PIC a koe au kilangi ngei. Ma li lava I whaafitai. Ole fuafuanga sa i ai kusa ole whai ungo le masinga ngei. Nga kua e whakau nguu ai le kau vanga kele lea ole anga nguu. Ale PIC I au kilangi ngei, I au kalavou ka ikasi al PIC, I au kalavou ia e sefulu ia, au kalavou ia e kalesia e fonga sa moa, ia leanga sa ka pengar ka uvanga mo le whaunga le masinga ngei, ia peka iange o ngisi kukuangia le maarufia o kalesia, ia leo wako e kuwaku wai mo ia akuso, ia le ala leanga le ionga fia su e maile, nanga lea sa ilunga foi mfasala lau ilunga, le ala leo mo ilunga foi o le Facebook o le whaunga le masinga ngei, la sa kon kasi lea sa ka oko ia le wha moe moe, ia o le wha moe moe o kalesia, ale langa ngu. Ma li lava. Ma lo whaafitai, me sili leo ua e tala me whaasolo, a wafo I le sini au tu o le tātou whaatala noanga le nei fiafi. Ia a o le vaenga fo I le sa fio o iei se whaafisili, a wafo I le se mai alo futalenga, a wa le longo pui le ino le antunu o nisi fosuia inga me se fo I le tāpenanga le tātou e kalesia le PIC. Ia e watu lewa noi lau fionga o le ale ulutala o le sini au tu foi. A me se le wha moe moenga le tātou e kalesia. Ia o alo tu ima le tāpenanga. O le singi au kupo le ingo le komiki lea o le anga nguu. Ia e whakamā le sunga le whawhengainga ia lea ia pio. Kei fongo ko wha ia forasa. Ia le whafonga o pāpā. Ia o whailau kusi. Ia mangisi o kamali I e peo ngalau e peo ko wha ia. Ko wha ia. O whaia, ia, wangalo kia usko ingor kala, ia le whiunga, ia le malu I o, I man, kofu al makanga luenga ia ma, komiki ka ilua, ia e kusa ko valu komiki le kapenga inga le wha moe moe ngei, ia le urukala ngā, ia koe au kalu, ma koe maki ma ka alafu o le kāna nguu, au aku pulanga soifuanga ia ko ngu mamao, o le winga kongu o le wha lauke le inga, ma le wha pula inga fo o le ukala. Ia koe au kalu. Masalo ngai ke sila fia me ka o le au kalu a. Ia, mali leva. Ia a ku lo loko, ia koe au kalu, ia mga kuasa mo ia so ia umalong wha ka oko waku le wha fonga le kungu. Wha ka oko le lafo ko kolo. A o longa wa ia ku le wha ko anga wa makanga koe vaoa. Ia Kei milo le au kalu wale ko anga ia mamaa pea. O le winga nga leo nga kuu I le urkala nga ia koe maki pe koe faku maka alafu. Ia ua e sila fia foi le winga le upu le maka alafu. Ia fale sa mo ko inga yaso ia. Ia e kangu maa le si piko a e whai ka ingafi al ko inga malo makua le piko I kua le fale. I le umunga kangu. Ko inga e ka o koe le maka alafu ko inga e langi ai langa kapaa. E kungu lang ki poki le kaya a uma ia wa ko kang ma ka la fu ko inga ia ko fa ola fo al kai o le winga nga o le ukala le porkalame ia ko e au kalu ma ko e faku maki ma ka la fu ka ngu a wa ku pulanga la lo lo soi fuanga ia ku fafu Mana ia ma lo fa fitai le ua manino le fa fonga anga le tunu ia wa fo le sini au tu ia o le tāpenanga le tātou komiti a me se le fa moe le o le alo toi mo tupulanga tā la vau ia a wa fo le tā ua o vaenga ia toi fa manatu ma ia toi popo winai ia le ola tupu e tupulanga o loi ai to malele nei atunu mamau I lawa fionga o le fa moe le kalisia ia le wa maua le to tele o au talavou o lo au to va atu au lo tala le ava noa mo le mamalu le tatu tunu e fia mai mo I le fa moe le a o le a fo ilo na aso le wa tu matamanga e le mamalu le komiti ia malona taimi ia fa kai mo fa sili ko le mangingo ia e mongi au o le fa moe le nga ko kele ngisi o wo foi ma e foi fie fa longo I ka ko wanga ngu
Mani. sa uma o le asokolu kasi o le masinga ngei sa ku e whakaunguinga ai ia o le kaungu le asokolu kasi o le masinga ngei ia o ku waku ia au kuso la le la fuafua e whaia ia o le kauvanga ia o le kauvanga launga o le launga kali ia o le launga usu ia o le sulakonga o le kauvanga solo ia maulu o kauvanga ia wa uma o ngā whakaoko e le PIC i au kilangi ngei i o langa kauvanga lea wa o le mea moi la kua whārko o kol mangingo Mani. ka kuwa ai ngei vai kau i kupulanga ua soifuanga i ngisuina ngei ma alo ma whanga ua kupuangi ia ka kou ke manga nga oa ia koe ia maki pea ia ka kou whangau ia whakongkong ka kou whangau i mea nga ka kou sava vale mai ai ma ka kou whiola mai ai i langa ngangu awangi i ngalo ua i o leisi ku a ka a whape kau kala le upu waku le ki a mese foi le kele o ngei vai kau le i uso foi ma o lo whaia ka kou launga Mani no. ia o ka whanongo le kele upu fou ngisi foi o whakuwhakunga o launga ngai kula whale lunga ia me siling kaua ia kalangoi le upu ai malamalama i le winga malamalama i le winga ma le mea mafu ai ia malonga whaonga inga i se launga ia po se solo ia o le mea ngā o leo nga kau mwhai eri komiki e whakongkong wai le kauwanga lea pe o nga iai molo whaarol Ma lo whawhitai lea la ua manino isi vaenga ia o vaenga lautongia ia wa fo i le whamoemoe ia a mesele mafutanga o le a fuafuaina ia a wa fo i o le tasi fo i leo vaenga o loo lo longo ai o mātou fo i whalongolongo a mese fo i le mātou fia lango ia o le e lava le tari tonunga o le tupulanga lava ia o le lumana i lea o le kalesia o ainga a mese le tanga no ia ai fo i le fasi faitau o le isi fai fe au fai mai o le tupulanga o le aso le nei mo o le aso le nei mo ainga mai kalesia mamanu o lea lava e mauala o tō malosi o tō tua o le atunu ia e mati ina le whaatau waa me se fo i le vai ia o halu ma whanau ia wala vale ia tūlanga o le tātou wanga i whanua ia i laua fionga i tāpenanga le tātou komiti ia a wafo i le anga i atu le nā masina ia pe a vatu e le soi fuma le ola ia inisi vaenga o totoia wale silfia le tātou tunu ia whawhikai lau ko whae le ko le mangingo ia le umale anganga whawhikai ia ma le loko e vivi iange o ngol ku mai o kau au o kako sponsors o pe kasi ngai ku ngali o fia sau lungo le liki o ia sila mai o kako sponsors ia o lewa mako kau ni mai ngala la ku lango mai lewa ku mai kau au ku sai mo sponsor hinga ngai kau vanga ia pe o le fionga ia le au pepe kala ma le TL market po le TT Cell ia fa pe foi le fionga ia pesca fai malo stars ma le Pacific isi mane ia le ngaka foi leo le fionga ia pop le malu ma kampangi fa kau fale o le foi wo ku mai kau au o ka ko sponsor so mai sa mo le George Pizza George Pizza o le wo ku mai longa kau au ia nga kisa ngia le ipu o le o kele a wale fa mo ia langa o le fionga le miska ia o loa onga ngeli ngiske langa fanga ia nga yo ngalo ia o lo fai mo lo loku i ma ko kale sia ia pe le nga le fai lo ku ai foile le nga fa kai kele o komiki i sponsors onga wo ku mai la ko au ia o le pe le kur nga la ko fa ko mangingo e ke wo fa pe sponsor ia o le o umbanga ai o mai masinga ngai ia le wale ese kala komiki ia le ala nga ko wako le masinga fo ia akuso ia kalo lava ia ka ko mai se lava ka ko o lo au fu kama au fu lafo lo kongu le nga kongu sila ngai ia mangisi fo ia kongu i fa fo au ang ingalo yola ka ko wangu ia puki pe ma ku kalinga ia ka ko fanga lo ka ko wangu ia auang i whakamala ia i wa i longo fia ar Samoa i lang kaukala ku malanganga e masang iai
ia al komiki penga ia fai le fonkanga le al komiki le aso malolo yungi ia koe kalangoa ai le porkalame ma mea uma pe onga iai ia foi fa moi lau ko fa kai o porkalame ia koe mongi sia vango ma ko komiki au wa lele le koe luma singa i lunga pe aku sai malo fingalo o vaenga whapenei e whapena me whai whanau le tua e maua pele ava noa i lau fitelenga vai ane lau whangalafo ia wafo il whamoe ma tāpenanga ia e lango pea li tātou Paul Kalame ia o hafo ini me fina ngalo i o tau ta mao le tunu ia e whapena fo i o na mātou whata lolo iso mātou vai e lango sua wal whamoe ia la whatu lau whionga wha uma mai ni tātana noanga le nei whiawhi a whai o lo fia so tai mai le tunu o le al numero telefoni ia e so tai atuai lau whionga ia me se fo i ia o le fo i e whaalolongo tupulanga talvo o te loa pe metotisi pe e whakasa pe katoliko e fia mai moa le whamoe le al dato piaisi. Ia whawhikai ko kol mai me mongi au o le whamoe le pe onga iai. Sa masangi nga whai e PIC mai aso ia a pea ngei ma le wa over se furu kausanga. Karunga le koe whaiangi kauwanga whapea le PIC o le la whakakoe a makang koe la langa le porkalame le kupulanga ma ukala vou al PIC ia whawhikai le kua whawhikai fo i ngai kamali ma whailaunga o lo ku mai pele la ku kau au ia au il komiki lango ngi whamoe ia i leo se whamoe ku kongi o le langonga e ofo aku ma le loko fia e soangi ngai kupulanga o lo soifuanga ingi finangei o telefongi e maua ai o le o lua kasi o luongo fiku o i wha o lua kasi, o luongo, fiku o i wha, ia ko kele foi ngisi o uso ma pupulanga, ma ko ki kalangoa i lungo le kelefongi, ia pe a mga umia se fiso soangi la wala ko sila fia la kelefongi, ia mai se lava kako angu, al ngai kaimi sa moe lau sila mai mua mai ma lau whaafonga ka poi mai, ia la foi se paki wasala, ia koko ar kaukai e le a ko aku lungo liu, ngia foi le akua ia malo longo ngia fiafi ia alfangia foi le akua le porkalame la ko fa ko mangingo lau lo malu sa ia uka ia maua le kafkalai ia wale puingo ko pa au or ka ko kumalo ia mangu ia kele ngia fiafi malo falo ia vaftai tele lau fionga ia tu sai foi mal tatu fata tala noanga ia wal failo mo le tunu inisi foi fofuanga le tatu committee fa foi walava ia fofuanga le PIC ma le alo atu il fa mo ia au kuso ia ma o perso i fomo leola ia wa fo ile ia ila o fionga la telenga ia wa fo ile fa wa winno le tautua ma le wa unanga mo le tatu tunu ia fa time mo le fiafi fa so i fo ine ia lo teleak se vo